Bon, bonzour tou dimoun e mo swet zot labienveni pou swiv sa public hearing pou FPAC lor rapor spesial FA4JR la. Avan nou koumanse, mo pou fer enn bref lintrodiksion lor FPAC, son rol e ki manier nou la azordi. Apre, mo pou les nou bann invite introdwir zot lekor avan mo donn enn ti lintrodiksion lor ki manier travay pou prosede. Premierman, parey nou kone, FPAC limem, li gagn forme atraver Konstitision. Li enn bann komite ki Lasanble i bizin forme konstitisionelman an relasion avek asire ki nou gard accountability, transparans lor lafason ki bann finans e kont piblik i gagn depanse e i gagn maintain. Prezan, FPAC limem, i gagn konpoze par bann manm Lasanble e i gagn chaired par momem, dirizan lopozision dan Lasanble Nasional, Sebastien Pillay. Nou osi gagn asiste dan nou travay par lezot dimoun. So, bann manm FPAC ki prezan azordi avek nou, i ena momem, Sebastien Pillay, i ena Onorab Terence Mondon, manm elekte pou distrik Takamaka, i ena Onorab Churchill Gill, manm elekte pou distrik Baie Ste Anne, i ena Onorab Georges Romain, manm elekte pou distrik Anse Etoile, nou ena Onorab Richard Labrosse, manm elekte pou distrik Plaisance, e nou ena Onorab Conrad Gabriel, manm elekte pou distrik Pointe Larue. Nou ena leskiz Onorab Sandy Arissol ki pe attend to enn lot size an se ki konsern son distrik, me pou zwenn nou pandan lazourne. Manier nou pou prosede, Onorab Mondon, ki Vice Chairman FPAC, pou koumans demann bann kestion, e apre bann lezot manm pou swiv sa bann kestion ki Onorab Mondon pe demande. Prezan, nou osi gagn asiste dan nou travay kouma FPAC avek biro Oditer Zeneral. Nou ena avek nou prezans Oditer Zeneral, Misie Gamini Herath. Nou ena Mamzel Ramona Louise, e nou osi ena Madam Marie-Lise Pierre, ki li osi li enn bann audit managers ki'nn travay lor sa rapor FA4JR. E azordi, ler nou pou ena bann kestion referans lor rapor Oditer Zeneral, panel osi, zot kapav osi, si ena okenn klarifikasion ki zot le demande, Madam Marie-Lise Pierre ki pou reponn sa bann klarifikasion. Nou ena prezans nou clerk pou nou komite, ki osi Deputy Clerk Lasanble Nasional, Mamzel Alexandria Faure. Nou gagn asiste par enn lekip teknik, nou ena de staff Lasanble Nasional ki la avek nou, e nou ena enn lot teknisien ki pe ed nou, e nou remersi zot pou azordi bomatin pou la avek nou, pou ed nou transmet sa live meeting. Bon, azordi nou pe zwenn avek departman, well, avek Minister Finans pou diskit sa rapor FA4JR, e nou ena avek nou SS Payet, Patrick Payet, mo krwar ki tou dimoun inn konn SS Payet by now. Tanzantan nou pe war lor televizion. E mo ti ava demann SS Payet pou zis introdwir son lekip avan nou prosede. Mersi. Bonzour, Mister Chair, bonzour tou manm onorab e tou dimoun alekout e tou dimoun prezan isi kot Lasanble Nasional. Mister Chair, parey ou'nn mansione, mo ena trwa koleg kot Departman Finans ki pe asiste mwa azordi. Miss Irene Croiset, Executive Director dan biro Sekreter Deta. Miss Selina Verghese, Direkter Zeneral pou Domestic Tax avek International Tax, e Miss Odile Vidot, ki Direkter Zeneral dan divizion Financial Services Development. Mersi. Mersi boukou e bienveni. Avan nou pou kontigne, nou pou demann Mamzel Faure pou fer zot swear the oath devan nou komite, avan nou kontigne. Repeat after me. I swear to tell the truth. I swear to tell the truth. The whole truth. The whole truth. Nothing but the truth. Nothing but the truth. So help me God. So help me God. Thank you. Mersi boukou, Mamzel Faure. Mersi boukou, SS Payet. Bon. Pou benefis piblik ki pe ekout nou e ki pe swiv nou live hearing ozordi, inportan pou nou donn zot kontex sa live hearing ozordi bomatin, avan ki nou al dan sesion kestion. Parey zot kone, well, parey nou kone, an mars 2020, apre ki deteksion premie ka COVID-19 Sesel, gouvernman ti introdwir sa skim FA4JR, ki ti sipoze sa ki nou apel en Financial Relief Scheme. E son bi, sete pou garanti ki nou retenir bann louvraz dan bann biznes ki ti pe gagn finansielman afekte par sa deteksion COVID-19 e bann mezir ki ti gagn pran apre deteksion COVID-19. Pandan letan ki sa fon, sa lasistans inn gagn managed, Lasanble Nasional inn tanzantan demande pou konpran, pou vwar ki pe pase e lafason ki sa fon pe gagn administre e lafason ki pe gagn disbursed. Apre ki nou'nn sorti dan sa faz e ki sa lasistans inn gagn arete, Oditer Zeneral, atraver Lasanble Nasional, ti gagn demande verbalman a plizier repriz pou li conduct en lodit dan FA4JR. Lor limem, Oditer Zeneral, anba son lalwa, li ena provizion pou li kapav fer bann tel odit, e sa i en odit spesial ki Oditer Zeneral inn prezan submit li direkteman avek Komite Finans e Kont Piblik Lasanble Nasional. Ler Komite Finans e Kont Piblik Lasanble Nasional i gagn en tel rapor, i inportan prezan pou nou depouy sa rapor, regard bann eleman ki dan sa rapor, e si oule fer piblik konpran e kone kwa ki pe pase, zisteman pou asire ki nou servi lefe ki nou kapav fer sa bann hearing live e ki piblik i gagn akse avek sa ki nou pe dir, pou asire ki nou gard accountability e transparans dan lafason ki gouvernman i zer finans e kont piblik. Mo krwar sa i ava ase kouma enn introdiksion lor FA4JR e lor son rol e lor son bi ki ti gagn design pou li fer. So, apre ki inn fer son rapor, Oditer Zeneral inn vwar plizier kiksoz, plizier anomali ki prezan nou pou bizin kestione. Ozordi bomatin, nou pa pou kestionn zis bann anomali, me nou pou kestionn prosedir osi. Dan mo lintrodiksion, mo pa pou koz sa bann anomali, akoz mo ti a kontan ki sa i sorti atraver bann kestion ki bann manm pe demande. E avek sa, mo ava donn laparol Onorab Terence Mondon, Vice Chairman FPAC, ki pou koumans gid nou dan sesion kestion. Mo pou advise bann manm panel, ler zot pe reponn, zot bizin fer sir ki ena enn ti bouton devan zot micro ki zot met on. Me si zot ena diskision ki zot pe fer antre zot, i up to zot si zot le kit zot mikro on, or zot kapav tengn pandan letan ki zot pe fer zot diskision. Ok? Bon, Onorab Mondon, the floor is yours. Mersi. Mersi, Mister Chair. Bonzour, SS, avek ou panel. Mo premie kestion, pou reste dan kontex, ena trwa, petet adrese a SS, ena trwa desizion mazer ki gouvernman ti pran an relasion avek FA4JR. Enn, premierman, se, premie deklarasion, se lasistans finansiel pou peryod avril-me, avril-zin. Apre, ti ena enn lalis restriksion bann biznes, sa pou mwa zin. Apre, ti ena enn deklarasion pou asiste bann lezot biznes apartir Zilye 2020. Mo anvi kone, ti kapav donn nou enn apersi lor sirkonstans sa bann desizion ki ti gagn pran, e ki input ki ou kouma SS ou ti ena, oubien komite dan sa bann desizion, e ki bann assumptions zot ti fer, vi nou ti pe koz enn sitiasion extraordiner, nou pe koz COVID-19, e nou lekonomi, nou parey ou kone, i frazil. Ki bann assumptions zot ti fer a letan pou sa bann, baze lor bann desizion? E dezieman, mo deziem kestion, i tous striktir, si ou kapav explik nou sa striktir ki an plas, sa de komite ki ti gagn met an plas pou process sa bann aplikasion, e dir nou step by step sa process, kouma ti pe marse, e ki bann kriter, eklersi nou enn tipe lor bann kriter pou benefis bann dimoun ki pe ekout nou. E finalman, ki pa'nn sorti dan rapor, spesifikman rapor Oditer Zeneral, se bann statistics an term kantite aplikasion zot ti resevwar, ki kantite ki ti gagn asiste, e konbien ladan ki gagn rezekte. Mo krwar mo ava aret la pou lemoman. Mersi, Mister Chair. Mersi, Onorab Mondon. SS Payet. Mersi, Mister Chair, mersi, Onorab. Mo krwar, letan lanons ti gagn fer ki, par exanp, letan ou regard li kontex, airport ti'nn ferme. So, desizion, par exanp, letan ou regard pou avril ziska zin, desizion pou donn lasistans bann foreigner, se akoz ti napa opsion pou zot sorti Sesel. E ki arive si enn lakonpagni pa pe kapav deservi son responsabilite pou li donn sa sipor neseser sa foreigner? So, letan ou regarde, ti ena boukou, letan ou regard kekfwa bann kriter ki'nn gagn mete, i ti ena diferan sirkonstans. Letan the first quarter nou ti komanse, avril, parey zot okouran, ki nou ti ouver laport avek ninport ki ki anvi fer aplikasion. Nou ti set bann kriter, me selman nou ti dir ki ninport biznes ki anvi fer sa aplikasion, ena son swa. Me selman baze lor bann kriter ki nou ti mete, ki zot bizin donn nou bann dokiman pou nou evalie. Ki premierman, i ti pou apply pou tou businesses e anmemtan bann self-employed businesses. Deziem eleman ki letan nou ti pe fer assessment, desizion, se ki kantite ki nou allow, par exanp, lor kote cap in salary. Ti ena diskision, par exanp, eski nou kit saler individi parey limem, ki manier li pe resevwar, ki manier li ti pe resevwar mwa mars, ouswa mwa zanvie, mwa fevriye, ouswa ena enn cap ki kantite ki gouvernman kapav asiste. I ti kapav bann enn desizion ki nou ti kapav dir, be non, gouvernman i donn tou dimoun 5804. Me selman son lefe, ki kantite ki pou ena lor lekonomi, si bann dimoun, par exanp, pa pe kapav repey zot loan. Parey nou okouran ki ti ena bann lezot lasistans ki ti pe donnen lor kote biznes, ki bann biznes ti kapav apply through zot commercial bank, larzan ki Labank Santral e ki gouvernman ti garanti. Me selman lor kote individi, li, akoz i ti pe gagn sa lasistans, li ti napa nouvo aplikasion ki i ti fer avek labank. E osi letan ou regard, par exanp, akoz gouvernman, par exanp, ti met inpe sa restrictive list, nou ti vwar ki komansman, ti ena restriksion dan mouvman. Letan ou regard sa bann peryod ki kekfwa nou ti pe donn full. Me tandis ki letan nou ti vwar ki lekol ti komans ouver, bann lezot daycare center ti komans ouver, bann lezot eleman nou ti kapav allow, ki nou ti met zot lor sa restricted list. Me however, the restricted list, ki individi ouswa enn biznes, mem si dan sa restricted list, i kapav still fer son aplikasion, i kapav demontre ki inn severely affected, i ti kapav still fer li. Mwa Ziliet, desizion ti gagn pran, se inpe, letan ou ti regard lanons ki ti gagn fer, nou pa ti konnen ki kantite linsertitid, nou ti konnen ena linsertitid dan lekonomi, me selman pou ale ziska kan. Premie kou parey letan Minis Finans ti vinn devan Lasanble pou bidze, nou ti dir kekfwa pou 3 mwa. Me selman nou vwar ki ti ale ziska 2021 e nou ankor pe viv avek COVID ozordi. So, ti ena boukou bann linsertitid ki samem sa ki ti fer prolonz inpe pou donn inpe lasistans bann individi. E nou ti vwar linpak ti mostly, parey letan ou regarde, dan sekter touris. E desizion osi, se letan lekonomi rebounce back, louvertir, ki manier sekter touris i pare pou resevwar viziter. Ou pa ti anvi ki ariv dan enn senario ki zot inn fire tou staff, e lekonomi enn sel kou i repran, louvertir airport i repran, ki prezan ki zot pe al fer sa prosedir pou recruit nouvo staff. Akoz at the end of the day, ti napa reveni ki ti pe antre dan lekonomi. apart kikfwa dan sekter fisheries, ouswa bann lezot ki sekter. Me pa parey sekter touris ki kantite larzan ki ti pe antre avan. So, desizion osi, letan nou ti pe regard kikfwa sa lankadreman pou regarde ki manier sekter touris li, i bounce back fasilman, e nou'nn vwar ki'nn arive kan airport inn ouver, ki lekonomi, sekter touris inn bounce back vitman, akoz ki zot bann staff ti la, e osi linfrastriktir pa'nn gagn epargne, ki zot ti'nn kapav fasilman provide servis ki nou ti anvi. So, i enn de bann desizion e komite ti zwenn dan Economic Forum avek Prezidan, avek Minis Finans, avek Gouverner Labank Santral. E komite limem diskit enpe lor kote bann stratezi ki nou kapav met devan e ki bann kriter ki nou mete dan sak staz. So, pou mwa, it was a collective decision, mem si at the end of the day, Cabinet of Ministers ti ena the final say, akoz it was a policy decision, me selman, ti tousala i bann, kikfwa bann assumption ki nou servi avan ariv dan bann propozision. Letan ou regard kriter ki ti gagn propoze, nou ti pe esey nou mie pou fer sir ki nou minimiz enpe frod ouswa bann malpractice ki kapav arive. Me selman letan ou regard kontex, ti napa enn sistem IT ou kapav dir ki tou bann kiksoz interface avek kamarad. Par exanp, si ou ti pou met enn best system ki ti pou met an plas, parey nou pe mete ozordi, ki ena interface avek bann lezot sistem, fon pansion, SRC, imigrasion, me nou ti pe fer tou kiksoz manuel komansman, tou bann aplikasion ti pe vini manuel, e nou ti bizin paper-based. E apre, akoz nou ti napa letan pou kapav devlop enn sistem, ti pran enpe letan, e an Zin ki nou ti koumans avek sa IT system. Me mem si ou ti ena enn IT system, i ti still kikfwa, i pa ti ena sa interface kikfwa avek sistem SRC, kikfwa avek data ki SRC ena. So, lala enpe kikfwa, brefman, lor ki manier travay ti gagn fer, e nou ti fer sir ki a sak letap devlopman ouswa nouvo kriter, nou al devan, nou issue press release, e nou al devan pou explike. E osi, mo krwar enn desizion lor kote policy, se lor kote, mem si ou ti ena lalis restriksion, akoz Praslin ek La Digue, ou vwar ki lekonomi limem i fully tourism based, konpare avek Mahé. Desizion ti gagn pran osi, se mem si ou ti ena sa lalis restriksion, me i pa ti pou aplikab pou Praslin ek La Digue. Akoz striktir zot lekonomi lor sa de zil. Ti ena kriter ki nou ti mete, ki nou ti fer bann individi ouswa bann biznes soumet, me selman parey zot okouran, i pa neseserman ki nou striktir biznes Sesel, zot ankadre pou zot soumet tou sa linformasion. E nou, letan komite, nou ti pe fer assessment, nou ti pran sa an konsiderasion. Par exanp, letan ou regard cash flow, letan ou regard bann large businesses, vre, zot kapav kikfwa ena sa lankadreman ki zot kapav soumet bann cash flow ki fer sans. Me letan ou regard self-employed, ki manier ou ti pou demann enn peser pou demann pou zot soumet enn cash flow? Mem si ou ti met li kouma enn kriter, komite ti pran kontex ki pa tou sa bann self-employed ki kapav soumet enn proper cash flow. Me tandis, nou ti pran kikfwa zot bank statement ki kikfwa konpare e bann lezot dokiman ki zot soumet. Par exanp, si enn dimoun ena enn rent, nou konnen ki, par exanp, dan kontex Sesel osi, bann biznes, zot pe servi boukou cash, me selman zot ena bann lagreman rent ozordi, rent lakaz, ouswa rent lofis, ouswa rent pou biznes. Si zot ti soumet bann linformasion adisionel ki zot ti pe peye, nou pran an kont sirkonstans biznes ki zot pa toultan pe servi zis zot kont labank, zot kapav servi cash pou fer sa bann peyman. So, enn de sa bann linformasion adisionel ki nou ti pran avek zot letan, prenan an kont bann asanpsion ki nou ti fer. Lor kote prosedir, parey ou'nn dir, Onorab, ki ti ena enn komite ki ti gagn etabli, parey Oditer Zeneral inn mete dan son rapor. E osi nou ki nou ti fer ki, akoz nou ti ena boukou aplikasion ki ti gagn fer, bann prosedir nou ti rod lasistans avek Labank Santral, SRC, avek travayer Minister Finans, pou asiste nou pou evalie bann aplikasion. So, nou ti gagn lasistans avek SRC, avek Labank Santral e travayer Minister Finans, nou ti full time, zis pe fer bann assessment dan aplikasion. So, prosedir aplikasion e vini ozordi, ti ena de trwa staff ki ti organiz zot pou fer sir ki zot resevwar sa bann aplikasion, fer antre dan sistem. E ena de trwa staff osi ki ti, nou ti ena enn nimero 190, 191, mo krwar, 190, ki ti ena bann individi ki ti kapav, ki si zot ti anvi okouran kote zot aplikasion i ete, zot ti kapav call. Me selman mo krwar ti ena enn overwhelm avek staff akoz ti ena kantite aplikasion ki ti pe antre, spesialman pandan sa mwa avril. Me aplikasion e vini e ti ena enn group staff ki ti pe designate pou anvoy, par exanp, kot Labank Santral, ouswa mem kot SRC, ouswa mem bann divizion within Minister Finans, anvoy sa bann aplikasion pou zot evalie e fer rekomandasion. E once zot fini sa letap, i retourn lor komite, e komite i evalie sa bann assessment ki gagn fer par sa bann staff. E once ki konplete, i al kot bann staff kot Minister Finans, e zot prepar bann let. Let i gagn issue kot bann individi, e kopi dokiman i al kot accounts pou fer peyman. Enn kopi dokiman se kopi let, kopi assessment form e osi zot bank details pou fer sir ki letan pou fer peyman. So, sa i enpe lor kote mwa avril avek me. Me tandis ki letan mwa zin nou ti fer sa portal, zot ti kapav fer sa aplikasion lor portal. Sirtou bann ki kekfwa pa ti ankor fer aplikasion previously, nou ti servi enpe bann data osi, bann linformasion, par exanp, kote imigrasion, linformasion Excel, ki nou ti gagne from imigrasion, lekel bann GOP holders ki dan pei. Nou ti ena access avek data through Excel, linformasion SRC, through zot bann staff, zofisie SRC. Apre osi, lor kote mwa Ziliet, zot ti bizin resoumet payroll pou tir bann dimoun, bann foreigner, e pou tir bann dimoun ki'nn kite dan lanplwa. E sa, lor kote biznes, nou ti pe expecte ki letan zot soumet, zot inn tir sa bann individi. E sa i arive osi si pandan mwa out, mwa novam, mwa oktob, ena bann individi ki kite, ou sipoze fer komite konnen e nou sipoze pe tir sa bann individi. So, sa enpe kekfwa, mo pa kone si mo reponn, apart ki lor kote statistics, mo kone ti ena apepre Ok. Lor kote as at September, nou kapav dir the full ki nou ti'n resevwar, ti ena apepre 5097 aplikasion. E sa i montre ou natir, ki kantite ki nou'nn deal avek, sirtou letan nou ti pe deal avek manuel. I pa ti dan enn moman fasil. I ena 4170 ki'nn gagn lasistans e 927 ki'nn gagn rezete. E parey zot konnen, prosedir se, si zot panse ki zot anvi letan zot inn gagn let ki komite nasional, sa komite nasional li pa'nn aprouv zot aplikasion, zot ti kapav fer sa prosedir pou appeal. E zot, si ena linformasion, akoz ena linformasion, kikfwa zot pa ti'nn donn komite, e nou ti dir ki zot kapav fer li through the appeal application. Par exanp, bann lexanp ki nou done, par exanp, letan nou dir dimoun soumet linformasion adisionel, dimoun kikfwa zis zot inn servi cash flow, bank statement. Be ou kapav, parey mo'nn dir, ki vi ki natir lanvironnman biznes isi Sesel, ena boukou cash, tranzaksion cash, zot ti kapav soumet bann lagreman ki zot ti ena. Me kikfwa letan zot inn soumet kot komite, zot pa'nn soumet sa bann linformasion. Me letan kikfwa zot inn gagn advice apre through bann press release ouswa bann press statement ki nou'nn fer, zot inn fer zot bann appeal application. Ok, mersi SS. Lor kote appeal, kikfwa, Ou ankor ena enn bout larepons? Zis enn bout, zis pou fer sir ki mo donn ase statistics ki Onorab inn demande. Lor kote appeal, nou ti gagn 605 appeal, 178 ti gagn aprouve e rezete 427, ki zot inn maintain desizion komite. Mersi, Mister Chair. Bon, mersi SS. Mo krwar ki komite e mem piblik an zeneral inn gagn enn bon apersi lor rezondet, lor bann diferan eleman sa program. Okenn manm ki ena okenn kestion a sa moman? Bon, Onorab Romain avan. Mersi, Mister Chair. Ankor enn fwa, bonzour, SS Payet avek ou delegasion. SS Payet, mo'nn ekout ou atantivman. Mo krwar mo'nn konpran enn bon pe kikfwa mo pa ti kone. Me selman enn kestion ki mo ti a kontan demann ou, akoz mo'nn tann ou nom kabinet. Mo ti a kontan kone si zot, parey Minister Finans, oubien si zot ki bann expert, ansam ek Central Bank, zot ti fer enn prezantasion devan kabinet pou met zot dan sa sitiasion, pou montre ki si nou depans sa serten kantite larzan, ki bor pei pou ete, apre ki kabinet li kapav fer sa desizion. Parey nou kone, inn kout enn tipe plis ki 1.4 bilion roupi. Mo ti a voudre kone si zot ti fer enn prezantasion. Apre, mo deziem kestion vitman, si ou ena sa sif, si zot inn bidze, la zot ti pe fer biensir sa FA4JR ti pe introdwir, avan prezidan ti pronons son lekor, biensir, si zot ti ena enn sif ki zot ti pe mazine ki zot pou depanse, koumsi zot ti pou dir sa zot ceiling, total amount, ki zot ti pou dir zot pa pou kapav exceed sa, sa pei ti pou dan problem. Mo ti a kontan si ou ti kapav explik mwa enn tipe. Mersi, Mister Chair. Mersi, Onorab Romain. SS. Mersi, Mister Chair. Mersi, Onorab. Kontex ki nou ti ladan, 2020, nou ti expekte ki okenn larzan ouswa depans ki nou pe fer, pei pa ti pe kapav absorb. Li pa zis FA4JR, li pou tou bann depans. Par exanp, nou ti kone ti ena boukou bann depans lasante. Samem sa ki letan nou ti soumet enn nouvo bidze, nou ti bizin revwar bidze dan son totalite. E nou ti vwar ki definitivman nou bizin borrow more. E samem sa ki nou ti bizin rod lasistans avek IMF, Labank Mondial, Labank Devlopman Afrikin, e osi al dan domestic market pou pret plis larzan. So, definitivman, dan Economic Committee meeting, avan ler ti al kabinet, i ti sa bann assumption ki nou ti kone pou arive, ou ti pou bizin pret larzan. Akoz letan ou ti regard bidze, i ti dan enn defisit. E enn defisit ki nou pa zame arive for the past 15 an, ouswa mem si nou get statistik depi 1980, pa zame arive sa grander defisit ki nou ti ena dan sa bann letan. Mem si nou ti dan problem ekonomik avan 2008, i ti premie fwa ki nou ti ariv dan sirkonstans. E mo krwar sa i ti pou, letan ou regard li mondial, laplipar pei ti dan mem senario parey Sesel. So, tou sa bann sirkonstans ti gagn mete e nou ti vwar. Me selman nou, ki nou ti vwar ki samem sa kikfwa letan minis pou responsab pou finans at that time ti al devan, nou ti expekte kikfwa nou pou donn sa lasistans zis pou 3 mwa. E letan nou ti regarde ki payroll private sector at that time ti apepre 400, ou kapav dir, milion par mwa. E nou, samem sa ki nou ti'n forecast, zis apepre 1.2 milion. So, i montre ou ki striktir ki nou ti met an plas, nou'nn allow private sector osi pou servi enpe zot rezerv ki zot ti ena. Akoz si, par exanp, desizion pa met sa bann kriter, allow any biznes zis fer aplikasion, akoz ti ena diskision mem avek sekter prive, ki zot ti dir ou, zis sekter prive, zis fer aplikasion, e zis ou aprouve. E ou depandan, ou pe feel ok avek sa ki zot inn soumet. Ti ena sa bann diskision ki ti met lor latab. Enn ti moman la. Mo le nou gagn sa bien. Akoz li pou relevan avek ler nou tous lor bann pwin ki Oditer Zeneral inn war. Savedir dan meeting ki ou'nn gagne avek sekter prive, zot fason war kiksoz, sete zis zot apply e zot gagne. Ou'nn dir sa, sa ki ou pe dir nou, en? Ok, mersi. Kontigne, SS. So, pou nou, letan nou ti met sa 400 milion par mwa, e 1.2 milion, mem si nou ti bizin sa larzan adisionel, inn ariv ziska Desam. So, nou kapav donn sipor sekter prive ziska Desam, e mem ziska Avril 2021. So, premie, nou ti pe fer forecast kekfwa zis sa premie 3 mwa. Me selman nou'nn vwar ki nou bizin prolonz li akoz linsertitid still ti remain dan lekonomi. Mersi. Mersi. Onorab Romain, ou ena siplemanter? SS, mersi. Selman zis enn kestion, mo krwar ou pa'nn reponn. Mo ti pe demann ou si zot ti rankontre kabine. Kekfwa zot ti al devan, kouma ou al fer prezantasion, zot demann kestion, pou si nou met sa, nou inplimant sa, ki pou arive dan lefitir, enn tipe dan sa lane, zot ti fer enn prezantasion avek kabine. Mersi. SS Payet. Mersi, Mister Chair. Nou ti fer li dan prosedir bidze, letan nou ti pe fer revwar bidze 2020. Akoz, parey ou kone, nou ti vwar son bidze dan totalite e nou ti met propozision pou nou donn FA4JR dan bidze, sa 1.2 milion. E ladan, nou ti diskit avek Cabinet of Ministers sa propozision e tou son linpak e ki kantite gouvernman pou bizin borrow. E sa ti gagn diskite dan bidze 2020, ki nou ti revwar li dan son totalite. Mersi, SS Payet. Onorab Labrosse. Apre, ava swiv par Onorab Gill. Mersi, Mister Chairman. Bonzour tou dimoun ki alekout. Bonzour lekip finans. Bonzour Oditer Zeneral. SS, mo kestion, i pou baze enn tipe kekfwa lor compliance limem, ki ou'nn explike la. Ou'nn dir ki ler zot ti pe inplimant sa program, zot ti pe fer li lor manually. Mo mazine osi ou'nn dir zot ti napa ase boukou resours. Me kestion kekfwa ki mo pou demann ou la, se dan enn sirkonstans parey kot boukou larzan pe gagn involve, pe gagn distribie, sirtou kot nou kone pou ena bann, parey nou dir sa, bann accounting personnel ki pou rann kont. Koumsi eski zot kouma Minister Finans, zot pa ti vwar li koumsi neseser pou kekfwa pou advise gouvernman lor enn fason enn tipe pli compliance koumsi lor sa kote? Akoz ler mo'nn ekout ou koumsi ou a krwar ti ena kiksoz ki ti enn tipe ouver koumsi dan limem, ti napa sistem IT an plas pou rekorde, zot ti pe fer kiksoz manually, e definitely ler ou kone manually, pou ena bann kiksoz ki pou kapav arive. Koumsi zot mem zot kot, kouma exper, koumsi ki pe vey larzan piblik, Minister Finans, eski ti ena bann diskision gouvernman kekfwa pou rod enn lot fason, ouswa pou vini ek enn fason enn tipe pli striktire ki sa prosesis limem ti ava ena mwins kekfwa fot? E apre mo deziem kestion ki mo ti a kontan demande osi, ou'nn osi fer sorti ki bann self-employed, parey peser, ou'nn donn enn lexanp, ti enn tipe difikilte pou gagn bann sertin dokiman akoz kekfwa par lanatir zot louvraz ki zot fer. E la mo ti ava osi konnen si an se moman ki nou pe koze la, oubien apre sa prosesis ki'nn pase, eski Minister Finans li mem la, zot pe vwar enn fason la, kikfwa pou dan lefitir, si nou pa kone ki kapav arive dan lefitir, pou zot kapav rod enn fason osi pou pli fasilman ki sa bann dimoun ki dan bann sekter parey, i gagn ankadre pou zot kapav donn linformasion enn tipe pli compliance mem zot osi. Mersi. Mersi, Onorab Labrosse. SS Payet. Mersi, Mister Chair, mersi, Onorab. Mo krwar letan ou evalie enn nouvo sistem ki letan noumem nou fer resers, letan nou pe al komanse, si ti existe dan bann lezot pei. E letan nou regarde, mazorite pei ti premie fwa zot pe al met tel sistem an plas. Me selman parey mo'nn dir, dezavantaz ki nou ti ena Sesel akoz ti ena boukou manual process. E nou, letan as teknisien ou fer assessment, ou dir ki bann risk ki sa i kapav vini e ki manier ou kapav minimiz sa bann risk. Nou ti expecte i kapav ena enn percentage of error, ou expecte dan enn nouvo sistem ki ou mete, i kapav ena enn poursantaz, selman ki manier ou kapav minimiz sa bann risk. E enn kiksoz ki nou'nn fer, lor bann form, nou'nn fer sir ki ena deklarasion ki sa bann biznes ouswa bann individi fer, ki Minister Finans, gouvernman through Minister Finans, i kapav pran aksion. Akoz deklarasion ki zot inn fer, parey letan ou pou regard bann form ki nou'nn mete, nou ti fer enn deklarasion ki ti dir zot ki zot ti pe konfirme, "I am aware that any misleading statement or misrepresentation made may result in penalties, including liability for full return of all payroll assistance provided." So, i ena enn de sa bann deklarasion, e mem ti ena individi ki letan i ti soumet, i pa ti le fer sa deklarasion. E nou, nou ti revert back to zot, nou dir zot non, zot aplikasion pa pou kapav gagn process akoz sa bann deklarasion, akoz nou ti kone sa bann risk ki kapav arive. E ozordi, definitivman, letan rapor oditer inn fini fer, ki nou, nou pe servi sa deklarasion ki zot inn fer pou nou kapav fer sir ki nou recover larzan ki'nn gagn assess. So, letan ou regarde, ou pe met enn nouvo sistem an plas, ki kantite letan pou devlop enn sistem IT, si ou pa pe kapav pey dimoun akoz, parey zot tou zot kone out there, sistem manuel ki mannyer ti ete, ti ena outcry, letan Minister Finans pa ti ankor kapav fer tou aprouve ouswa donn zot enn larepons dan mwa avril. Nou tou nou okouran, ti ena enn outcry out there. Tou dimoun pa ti kontan e mo krwar mo ti vinn the famous dimoun ki ti pe dir, be, zot inn fer aplikasion, li, prezidan inn pran desizion, selman Minister Finans pa pe action lor la. Me akoz tou kiksoz ti dan manuel e nou, nou ti pe fer sir ki at least nou minimiz enpe sa bann risk ki nou'nn fer. So, nou, kanmem, ki nou vwar ki nou'nn met enpe sa bann lankadreman pou fer sir ki nou minimiz sa. Anmemtan, travay avek DICT pou devlop enn sistem IT an plas, e samem sa, an Zin, pran zot enpe letan osi, pou zot konpran sistem ki nou ti anvi, akoz anmemtan, letan ou regarde, mem staff ki ti kekfwa pe asize lor komite, e mem staff ki pe konzwintman pe travay avek diferan sekter pou fer sir ki nou met bann lezot, par exanp, enn sistem IT dan loperasion. So, pou mwa, letan apre ou konpar statistics, par exanp, anou get Langleter, anou konpar fraud ki'nn arive Langleter, i almost 8%. Almost. Letan ou get pou Sesel, kekfwa i below 3%. Mo krwar nou'nn met ase striktir an plas pou minimiz enpe sa bann kiksoz. E definitivman, e la ki nou pe al fer next step, se fer sir ki ena enn task force ki gagn met an plas. I pa bann travayer Minister Finans, i enn pool of staff ki nou anvi recruit spesifikman pou fer sir ki at least zot, nou koz ek sa bann biznes, nou ekrir zot e zot ena enn repayment plan ki arive. So, pou nou, nou'nn met enpe sa bann striktir pou fer sir ki nou minimiz. Me selman, i ti pou napa enn sistem. Ozordi, gouvernman inn anons lasistans ki nou pe donnen. E mo pe dir ki the system ki nou pe met an plas, they are learning from what happened avek FA4JR. E i pli fasil ozordi pou met enn sistem an plas akoz ou ena enn IT system e nou servi mem platform e pou fer sir ki ena bann interface. So, pou mwa, mo krwar ki nou met bann striktir an plas pou minimiz enpe sa bann risk. Mersi. Mo pa kone si deziem kestion ki ou ti ena. Me selman avan al lor deziem kestion, i ena enn pwin ki ou'nn fer sorti la ki pou mwa i kiksoz interesan. Premierman, ou'nn dir nou ki ena dimoun ki pa ti le submit linformasion. E dezieman, ou'nn koz lor si zot ena liability pou bann statement ki zot inn mete. Mo kontan ou pe dir zot ena sa liability. Savedir sa i extend to tou sa bann konpagnin ki'nn gagn war kouma zot inn gagn sa overpayment. Ou pe konfirme avek mwa sa. Ok? Prezan, me baze lor kestion ki'nn demann ou la, i montre pou dir ena enn issue osi. Si mem apre ki zot kone ena liability pou donn ou misleading information, still linformasion ki zot inn donnen inn misleading. Savedir, eski ou pa krwar i ena enn problem dan ou sistem linformasion ki pe gagn anmase? Akoz lepwin la, parmi sa bann konpagnin ki'nn gagn overpayment la, bann gro lotel ki sipoze ena enn striktir payroll an plas. Ou pa sipoze pe ekspekte, mo konpran, enn peyman, ou'nn gagn enn travayer an plis. Me la nou pe koz bann gro lotel ki'nn gagn dan enn pwin e kek milion an plis. So sa i konsiderab, as opposed to petet enn ti lorganizasion. So, eski dan sa prosesis ki ou'nn gagne la, brievman, vitman, akoz mo le al lor kestion Onorab Gill, eski dan prosesis ki ou'nn gagne, zot inn osi vwar si lafason ki zot pe kolekte linformasion, swa atraver payroll ek SRC, swa atraver avek pension fund, si napa okenn konpagnin Sesel ki pa pe fer oubien pa pe deklar lafason ki pe deklare? Si ou kapav, eski zot pe fer sa travay, akoz FA4JR pe montre nou enn leson la. Eski zot pe fer sa travay? Mersi, Mister Chair. Mo krwar ki letan ou regard li dan son totalite, si ou ti ena enn very good IT system, i ti pou minimiz enn kantite. Akoz mo dir sa, me selman, ou ti bizin gagn enn sistem ki ena bann interface avek tou sistem. Par exanp, ou sistem SRC, ou sistem pansion, ou sistem imigrasion, e tou bann lezot sistem. Me selman, i kapav arive ki ou pou napa, annou pran lexanp le kote bank account. Nou ti demann zot pou zot soumet tou bank account ki zot ena dan tou labank e osi mem bann internasional. Mo kapav mansione ki napa okenn biznes ki ti dir zot ena kont internasional. Ti ena zis enn. Ti ena zis enn ki ti dir ki ti ena. So, ti ena 5000 kiksoz aplikasion, zis ladan, zis enn ki'nn vini fransman, ki'nn dir ou ena kont internasional. Eski dan ou lopinion, ou krwar pou dir parmi ler ou pe get non serten sa bann biznes, i fer sans ki zot pou napa enn kont internasional? Non. Me ki sistem ki ou pou ena ki ou kapav prouv sa? E mo kone, e par exanp, letan ou regard FA4JR, i pa pou fini la, li. Mo kone, once ki SRC met son sistem CRS, Common Reporting Standard, an plas, nou pou vwar sa bann linformasion ki zot inn donn nou, fo linformasion. So, nou, nou bizin kapav kontinielman pe travay avek SRC. Me eski ler SRC met son CRS sistem an plas, la, Oditer Zeneral inn pick up lor sa bann li. Ler SRC met son sistem an plas, eski Minister Finans pou retourne, kikfwa ava ena ki'nn pas, ki Oditer Zeneral pa'nn pick up, eski Minister Finans pou kontigne actively engage dan al regarde, si par exanp, mwa, mo lotel oubien mo konpagni X, mo donn linformasion ki pa korek, mo gagn larzan an plis avek gouvernman ki mo bizin rann. Eski zot pou fer sa? Non, wi, Mister Chair, pou nou, li enn travay kontiniel ki nou pe travay avek SRC, pa zis, li kapav arive ki demin ou gagn nouvo linformasion, ki zis ou mazine, be, sa dimoun letan ti fer aplikasion, pa sa ki ti dir ki son striktir biznes. E tou linformasion ki nou gagne, nou, li kapav gagn servi mem through SRC. Enn lot lexanp, par exanp, letan ou regard oditer, ki letan mansione dan son rapor, letan ou ti pe regarde, li ena dimoun ki ou'nn pey zot, zot pa'nn pey income tax, sa bann individi. So, li montre ou ki manier li ena biznes out there ki ena malonet, me selman, letan ou regarde, si par exanp, tou le mwa pou nou asize, zis evalie, so, li ti pou pran nou boukou letan, e mem ou ti bizin enn full task force zis pe travay zis lor FA4JR. Ou pa ti pe get bann laspe lekonomi ouswa finans pei, ou ti bizin travay zis full time lor la. Mo konpran, premie 3 mwa, it was it, akoz ti ena restriksion dan mouvman individi, ti napa boukou aktivite, me selman letan ou regard nou core fonksion dan Minister Finans, nou ti bizin kapav koumans travay ek bann lezot, Sesel ti lor enn blacklist. Eski zis vre premie 3 mwa nou'nn asize, pa travay ditou lor la, nou'nn kikfwa allow FSA pou travay konzwintman avek nou bann konsiltan. Me selman as policy decision makers, nou bizin kapav, the second half of the year, koumans repran li pou fer sir ki at least nou tir Sesel lor blacklist. E bann lezot travay, fonksion Minister Finans, ki manier pei li reouver, ouswa bann lezot sekter ki bizin lasistans, ki pe demann nou sipor, revwar lalwa. So, nou ti expecte ki, par exanp, dan mwa Zin, letan bann biznes i resoumet zot payroll, zot pe donn nou linformasion kredib. Me letan ou regard rapor ki'nn gagn vwar, li ena bann nouvo travayer ki'nn antre, zot inn mete, mem si zot pa sipoze. So, li montre ou anler ki malonet lor kote biznes. E zot, par exanp, parey mo'nn dir pli boner, zot ti pe dir self-declaration lor zot kote, savedir tou linformasion ki zot self-declare, li sipoze ok. Be montre ou sirkonstans ki'nn arive avek FA4JR. Interesan, me inportan ki nou not sa, akoz li pou relevan pou bann kestion ki nou pou demande apre. Onorab Gill? Mersi, Mister Chair. Bonzour, SS. Bonzour, Oditer Zeneral e tou dimoun ki pe ekout nou. SS, mo pou zis retourn enn ti gout lor striktir. Parmi responsabilite sa komite, li ti pou review, assess tou laplikasion. Apre, pou aprouve, pou donn lasistans. Mo anvi kone avek ou, apart ki sa komite, eski ler zot inn pas lor bann aplikasion, zot ti bizin al rod serten laprouvasion avek Minister Finans, oubien avek higher office, President's Office, sa letan, pou zot kapav aprouv lasistans, oubien ultimate responsibility ti lor sa komite? Premie kestion. SS Payet. Mersi, Onorab Gill. Mersi, Mister Chair, mersi, Onorab. Mo kapav dir ozordi o piblik ki komite ti fer travay, ti napa linterferans politik, mem si kikfwa ou ti kapav gagn enn call pou dir kote sa aplikasion, akoz boukou MNA ti call kot Minister Finans pou rod, kikfwa ena dimoun dan zot distrik, constituency, ki demann zot pe fer aplikasion, oli sa aplikasion. E samem tou ki nou ti dir zot, be sa li dan prosedir kot komite ouswa dan prosedir assessment. Me selman napa ki'nn vini ki pou dir donn X biznes, i ti tou prosedir ki ti gagn met an plas. E nou ti dir zot ki si zot inn gagn enn let ki zot pa ti satisfe, li ena prosedir apil. E nou ti anvoy zot kot apil, bann ki pa ti satisfe avek desizion ki komite inn pran. Mersi. Ok, mo bouz lor mo deziem. Wi, zis avan ou demann deziem kestion. Savedir sa ki ou pe dir nou, se ki, ankor enn fwa, ou pe retourn lor sa, mo pe konekte trwa pwin ki ou'nn fer. Enn, sekter prive ti dir ou zis donnen. Deziem, zot inn dir ou self-declaration, zot self-declaration li korek. Trwaziem, akoz inn ena boukou koze lor linterferans politik dan sa size, toultan i pou ena sa bann sa. Me sa ki ou pe dir nou, se ki i ti antierman depan lor sa biznes ki pe submit son aplikasion, Si son aplikasion ti bien, linformasion ki pe donnen, li ti a gagne. Si linformasion pa bon, pa ti pe gagne. Me sa ki nou'nn vwar, se ki ena mem kan zot inn gagn loportinite pou resubmit, zot inn still resubmit linformasion ki pa korek e ki zot inn gagn peye baze lor linformasion ki pa korek, e prezan samem sa ki nou war nou pe bizin fer sa diskision bomatin. Zis petet, mo ava donn Onorab Gill so deziem kestion, apre mo ti a kontan Marie-Lise, zis ou, Madam Pierre, zis ou donn nou enn ti apersi prosedir sampling ki ou'nn pran pou lodit. Mersi. Onorab Gill? Mersi, Mister Chair. Mo deziem kestion se, ler ou'nn koz, ou'nn reponn kestion Onorab Mondon, ou'nn dir ki dan lasistans ti ena de, ti ena lasistans ki labank ti pe donnen separe pou bann biznes, apre sa ki FA4JR ti pe donnen. E zot osi ti pe donn biznes. Eski ena linstans kot, oubien si dapre fason ki ti pe gagn fer, si enn biznes inn gagn lasistans avek labank, eski kontign gagn lasistans avek FA4JR, inn ariv sirkonstans, oubien zot konnen ler li gagne, e zot kapav anpes ena enn lot lasistans? Ou a eklersi sa pou nou. Apre, ou ti mansionn lor Appeals Committee. Lor Appeals Committee, ou'nn donn nou enpe sif lor Appeals Committee. Selman mwa, mo ti a kontan sa, konnen sa sif ki ou'nn donn nou, si i ti azat ler ti aret, ler FA4JR ti discontinued, oubien si avan, pou nou gagn enn ide si dan biro kot Komite Appeal, i napa okenn appeal ki'nn reste, me selman bann dimoun ki'nn fer appeal pa'nn zame gagn larepons lor la. Mersi. Mersi, Onorab Gill. SS? Mersi, Mister Chair. Mersi, Onorab. Lor kote premie kestion, lor kote sa de striktir ki an plas, ki Labank Santral ti mete apre FA4JR, gouvernman. Striktir ek labank ti vinn apre ki FA4JR ti'n komanse. Me li sipoze pe complement FA4JR. Akoz, par exanp, ou konnen ki FA4JR ti pe tous zis financial assistance, income, individi, zot travayer. Me tandis ki lasistans through the scheme, zot ti pe tous bann lezot depans. Par exanp, si ou ti bizin pey lasirans, elektrisite, security pou fer sir ki ou premises, avek lintansion ki once ki tourism, they are ready pou zot bounce back. So, i ti enpe konplimant kamarad. Me selman i kapav arive enn sirkonstans ki enn biznes, zot kikfwa zot pa'nn deside apply FA4JR, zot inn kapav pran enn loan avek labank at subsidized rate. So, sa i kapav arive. Me selman, nou ena record lor kote akoz nou garanti. Sa i enn lot lexersis ki nou kapav vwar ki, me selman definitivman i kapav arive ki biznes inn gagn toulede, me selman akoz ti pou kouver bann lezot eleman. Lor kote appeal, appeal ti ziska avril 2021, deta. Selman appeal ti travay ziska desam. Me selman statistik, is the full FA4JR scheme ki nou donnen, me selman appeal ziska desam. Akoz apre nou pa ti pe pran, komansman zanvie 2021, nou pa ti pe pran nouvo laplikasion. Me bann dimoun ki ti dan sistem, zot ti pe gagn zis sa poursantaz parey gouvernman ti met devan. Lor kote let, i kapav arive enn sirkonstans ki i kapav arive si kikfwa enn dimoun, sa ladres ki zot inn donn nou. Akoz nou'nn sey nou mie pou nou fer sir ki bann let, par exanp, nou ti konnen, annou get sirkonstans Praslin ek La Digue, letan nou ti poste, boukou ti retourne. Me nou ti fer lanons pou dir zot, be ok, nou fer li through the district administrator, pou si zot pa pe gagn let, nou ti anvoy dan distrik. Pack li properly, anvoy dan distrik, be ti ena boukou ki ti retourne. apre. So, i kapav arive bann sirkonstans ki kekfwa enn dimoun vre pa'nn gagn son let, me selman nou ti pe ekspekte li, kekfwa i ti a'nn call kot Minister Finans, si ti arive sa bann ka. Mersi. Mersi boukou, SS Payet. Onorab Gill, klarifikasion? Vi ki ou dir nou appeal ti ale ziska Desanm, me ler ti'n aret pey FA4JR an Mars, eski si enn dimoun sa letan ki Appeals Committee ti pe travay apre Mars, son kes ti genuine, li sipoze gagn son larzan, eski zot ti disburse larzan apre sa, oubien mem si zot ti travay, me selman napa personn ki ti gagn zot kes? Mersi. Mersi, Onorab Gill. SS? Mersi, Mister Chair, mersi, Onorab. Si sa biznes ti ena dokiman let, inn sipoze gagn disburse. Si ena okenn kes ki'nn arive, I don't know. So, definitivman, si ti ena let, inn sipoze al kot accounts pou gagn disburse. Non, mo krwar, Onorab Gill, sa ki pe met an perspektiv, se ki ou ena biznes ki'nn gagne, me ki'nn gagn overpaid, ki dan sa overpayment, ti'nn kapav pey enn lot biznes ki petet inn gagn difikilte pou li submit so bann dokiman. So, tousala, i kre sa, si ou le, sa linterpretasion ki ena. Akoz si ou pran, par exanp, en overpayment of about 1.7 million rupees lor en payroll. Ki drol pou kapav fer sa kantite overpayment, ou konpran? Kan ou ena sa kantite staff. Me sa 1.7 million, ti'nn probableman kapav gagn servi pou asiste trwa, kat lezot pli pti biznes ki ti dan problem, ki ti petet ena difikilte dokiman. Me parey ou'nn dir, ou sistem ti an plas, si zot inn appeal, zot ti bizin gagn repons. Madam Pierre, mo ava donn ou 5 minit, well, enn tipe mwins, pou kapav zis dir nou ou sampling process pou sa rapor, avan ki apre mo retourn kot Onorab Mondon pou kontigne. Madam Pierre, mersi. Bonzour tou bann manm onorab avek tou bann dimoun alekout. Nou sample, zeneralman, antie nou kapav dir nou'nn teste 45% the value of that 1.2 billion ki'nn gagn donnen, ok? Nou ti selekte 63 biznes. Nou ti pran tou bann biznes ki'nn gagn 500 000 roupi par mwa as assistance. This, like, we tested all of them. E zot ti 63 biznes. Aktielman, zot mem zot ki'nn fer plis, like, 40% of nou sample i zot. Ok? Apre sa, nou ti pran 101 biznes ki bann dimoun ki'nn gagn pli tigit ki 500 000 roupi par mwa, desandan ziska 5000 roupi. So we took 101 out of this one. Apre nou ti ena, ler nou ti pe regard bann ki ena duplicate payment, nou ti pran en additional 15 business. Akoz nou, an relasion avek bann linformasion ki nou ti ena, bann owners ki ti pe aparet lor diferan payroll. So, altogether, nou kapav dir nou teste 179 business. But the value of it is 45%, which came up to, I think, 540 Wi, 500, yeah. 537 million that we tested. Yeah. Thank you very much. So, sa i ve dir pou dir, this is for the period up to December. Yeah. Me nou ena lot period up to March ki nou bizin konsidere. Akoz sa 1.2 billion, nou bizin add the period for March as well. Avan ki nou sa. Bon, ok. Ki mo pou fer la, mo pou pran enn poz pou nou repran 11h30, akoz nou pou bizin al enpe pli vit apremidi, e larepons pou bomatin inn ase gran. So, zis pou donn bann manm loportinite pou zis stretch zot legs enn tigit. Nou ena enn break, konbien minit nou pou pran? So, nou va pran, petet, nou a repran 11h30. Koumsa, nou va kontigne ziska midi enn kar, and then nou va break for lunch, and then apremidi, nou va ale ziska ler nou kapav konplet bann travay. I ava donn Onorab Mondon osi avek lekip FPAC osi pou nou kapav baze lor bann nouvo linformasion ki nou pe gagne, pou nou striktir osi bann lezot kestion ki nou pou demann zot regarding sa rapor. E mo ava demann avek SS pou fer enn ti zefor pou fer bann larepons enn tipe pli kourt. Ou a seye, mersi boukou SS, thank you. Bon, nou ava rann lantenn SBC la, e nou ava repran 11h30? Ok, 11h30, nou repran. Mersi.